Intatheli yezindaba zethu Ntsiki Noyiya uvakashele umndeni womunye wabasolwa uSongezo Vuma eLusikisiki. Ntsiki, siyakwamukela ezindabeni zethu. Uthini umndeni ngezindaba zokuthi omunye wabasolwa uyilunga lawo? Mandikubulise nam Thabile apho estudio. Njengokubutshilo kwintshayelelo yakho ukubana abarhanelwa abathathu banqakulwe bavalelwa ngamapolisa besePort Shepstone kwiphondo iKwaZulu Natal. Owesine kumrhanelwa Thabile ubanjwe eGqeberha wavalelwa naye. Emva koko siye satyelela usapho lwakhe olukwilali ekubizwa ngokuba yiFrance Cebukuhle apha eLusikisiki. Sithethile ke nomakhulu wakhe notatomkhulu wakhe. Umakhulu wakhe obezityandigila exhelekile kodwa esithi iyamxolisa into yokuba lo mntwana ade abanjwe, futhi ebenqwenela nokuba abe akasekho emhlabeni indlela ebebahlupha ngayo ekukhuleni kwakhe nje emva koba ebuyile ebhomeni entabeni. Masizivele umakhulu uMazihlalele Ngangezwe xa ezityandigila ngomzukulwana wakhe. Xa ubunova kusithiwa akasekho emhlabeni buzawuthi? Benzayothathwa koo ndawo afile kuyo kaloku buyangcwatywa qha. Ayikho enye into ebendizophinda ndiyenze. Bezongcwatywa. Kuba nango ndiyatsho into noba ngafela koojele uzohanjwa uthathwa azofihlwa qha. Kuba akufani nongekhoyo kaloku ngoku. Kuyavakala ke Thabile into okokubana lo mntwana ukhule kakuhle yaye ubefunda kwisikolo samabanga aphakamileyo ugrade 8 esikufutshane nalapho ahlala khona. Kodwa ke uye wanyanzelisa into yokuba ayofunda eNtafufu ze umakhulu wakhe wangena kanobomi epokothweni embhatalela inqwelo-mafutha yesikolo, iskola transport ke ukutsho. Kanti ngalo lonke elo xesha imali ayiphiwayo ukuba aye esikolweni uyisebenzisa kwizinto ezigwenxa, akayi kwakweso sikolo, kudala wayeka ukuya esikolweni. Banethemba ke into okokubana ubulungisa buza kwenzeka kweli tyala. Siyazi into yoba ngomso kulindeleke ukuba emalanga bavele phambi kwenkundla kamantyi. Lowo obesele banjiwe kuqala uSipho Soxolo Myekethe, yena ityala lakhe limiselwe mhla wama-26 kuNovemba, futhi usilahlile isicelo sebheyile. Asazi ke bona ke noba bazawuqhubeka na nokucela ibheyile okanye nabo bazawulandela ekhondweni basilahle isicelo sebheyile kusini na. Thabile. Sibonge kakhulu ke leyo bokuyintatheli yethu Ntsiki Noyiya esibikela bukhoma eLusikisiki.